qu'à perdre mon temps, je le perds bien. Longue la nuit, sérieusement déphasé, complètement enlisé, me voilà perdu. Encore récupérable la situation que je me dis, sombre poésie. Retour sur ces erreurs du jour dernier, grande perdition. Et l'état des choses démoli partiellement, encore vivant par là. 2 heures devant moi presque, pour m'avancer juste un peu, planifier une remontée partielle, un genre de baume autrefois. Il y avait du monde dans ces magasins, plus que jamais. Ceux de la banlieue qui envahissent ces endroits, achètent ces trucs, diversité, bruits étranges, moments effrayants, et de revenir. Je me suis assez bien conduit, enfermé par la cause, brusque, parfois comme je le suis souvent, pas très aimable, mais rire. Humour grinçant, décapant, puis faire le point. Ces péripéties, ici racontées, sur ce sofa qui semble éternel, ces murs, salons, et poursuivre sur cet élan. Demain sera terrible. Un autre cri, manière différente de toujours dire la même chose. Rien sinon. Mais moi, premier sur la ligne sourde, mais toujours le dernier au bout. Le choix que l'on retarde, dans le fond de la cour errer et fuir. Ces enfants méchants, tous presque, mais cachés d'eux, surtout de quelques-uns, les pires, les plus dangereux, et rien à dire. Une jeunesse volée, à la maison guère mieux, colère, chicane, lieu de tourments constants, alcool, pilules, parents cinglés, indifférence totale, père excessivement autoritaire, la cabane existe toujours. Parfois je regarde via la toile l'endroit, rêver d'y retourner un jour voir. Cela n'arrivera jamais évidemment, comme le reste que des pertes sans cesse. Passer à plus de voir, s'adapter à tout continuellement, que vieillir lamentablement. Un singe parlant je suis, devenir l'autre pas pour moi, histoire de paumer tout simplement. Une de trop dans ce monde idiot, et je ne m'en suis jamais remis. Me voilà donc poète, un paria, moderne, fou du village global, recherchant juste la paix, flot, obligé de suivre maladroitement, déphasé, malade. Mais moi, un autre jour de plus. Si seulement je pouvais juste un peu freiner cette nuit, ce soir, demain finalement. Enfin, ce serait bien d'aller moins vite ici, de prendre le temps de respirer parfois, au travers ce désespoir. Tenter de surveiller un autre jour de plus, moins amoché. Poésie. Construire des poèmes sans cesse, comme si à l'usine poétique, m'enfermer des heures dans ce bureau infernal. Concentration, nécessaire incommensurable. Montage, lecture, longue suite. Mais il me faut bien m'y faire. Sinon que serait ma vie? Selon mon humeur déprimée juste assez, et recommencer dès après. Une habitude profondément ancrée,
manière de vivre, respirer. Dans un monde aseptisé, je vais, marchant bizarrement exprès, me démarquant tant mal que bien, écrivant pour exulter, crier, dans le désert des autres. Tout autour est étrange et dépaysant. Il ne me reste que cette plume pour me défendre. Tout est foutu. Je vais devoir y voir à ce désordre avant que de dépérir. Vent tournera peut-être bientôt, qui sait. Sinon que ce réel. J'ai vu. Et tout sera noir. Parce que je le peux, je le ferai, car sinon que serait de vivre? Enfermé la plupart du temps ici, je me désrame chaque jour. Ce fut toujours brûle à l'intérieur, ce désir de vaincre, suivre, mon étoile que moi seul vois. Illusion grande, noir détour, longue épopée improbable, dérangements nombreux, perte, la furie du posséder des mots, guerrier enragé, et ces guerres, cette manière que j'ai d'y répondre, de me fondre, noir poète. Mais je devrais me calmer, sinon je vais exploser. Si naguère, je venais à bout de me faire une idée, maintenant difficile de me raisonner adéquatement, la dérive sans cesse. Ici, les jours passent, accumulant les poèmes, de faire le fil et terminer pour le moment dans une vie si bien à l'abri, pouvant mettre en marche chaque jour la suite de ce plan, poursuivre malgré le doute ce rêve sombre pour qui autre, me surprendre au hasard d'une rime décousue, voir grand. En ma tête tournent ces figés classiques, du néant l'apôtre. L'obligé chemin, particulièrement déphasé, nuit trop courte encore une fois, réflexion profonde sur un sujet accaparant, solution trouvée, prise de décision récente, fin obligatoire du processus, la loi du gros bon sens a triomphé. Me voilà calme, fatigué, brisé, encore un peu plus. Attendre la suite. Organisation de demain. Jour spécial. Archivage fait de mes enregistrements. Bidule. Devoir me procurer. Dépenses grandes alors. Car mon destin que de faire ces lectures qui s'accumulent. Ainsi une formule. Trouvée pour bien conserver ces si nombreux documents. Ne rien garder. Et avoir l'impression de travailler que pour rien. Bien que tout soit déjà sur la toile. Le site peut vite enlever tout. Cela m'est déjà arrivé. Faire gaffe donc. Pour un paumé vain, beaucoup d'investissement quand même. Il faut ce qu'il faut. Comme en mission donc. M'organiser adéquatement. Ou la fin. Savoir travailler intelligemment ou ne rien faire. Et agir en sous. Une étape nouvelle. Incontournable haute. Mon obligé chemin. Cafard,
prendre très rapidement du recul. Regarder bien nos alentours. Réfléchir longuement avant d'agir. Cogitation, tergiversation, puis faire, accomplir, démolir au besoin, capituler, faire pour que tout coule, roule, avance, défaille, mais bouger ou selon. Absolument ne plus y penser et devenir comme vous, citoyens, ordinaires dans une vie approximativement plate, un mouton, de trop perdu nulle part. Je préfère faire, me démarquer, rien ou tout. Entre deux ondes, pas pour moi, radical poète. Le bon choix n'est jamais évident tout de même. Savoir, ça va bien, essayer de maintenir le cap, malgré les embûches nombreuses. Saisir le moment quand il passe, rares les chances sinon. Frein qui bloque, enlever, avoir confiance au hasard. Flou, la fraise, j'y reprends trop souvent le dessus. Et juste respirer lentement, en attendant la prochaine catastrophe. Demain, hier, nulle part. Mais savoir mieux que cela, que ceci. Aujourd'hui, pas de vent, le ciel ombragé, mais un vie encore plus sombre. Sorte de cafard. Je me suis fait. Je me doutais bien que quelque chose se préparait, intuition. Mais ce qui devait arriver arriva. Me voici sur la voie autre, en quête à nouveau de cette presque périssante perdition. Mille questionnements incessants, regrets parfois, de ma faute. Tout cela que je me dis. Mais pourquoi pas, après tout le faire, tant qu'à y être? Me voilà archiviste par la force des choses, devant absolument classifier ce flou, sinon que de la misère. Organiser ma vie, planifier sans arrêt, travailler à ma cause, écrire des poèmes moroses, d'autres que noirs, mais bouger, m'activer dès le réveil, préparer ma journée remplie, lecture, enregistrement durant 2 heures, prévoir les textes utilisés, en corriger les fautes, de frapper d'autres, parfois rire. Sûr de ma décision, je poursuis, en mission le poète, aguerri des mots, batailleur moderne, trouveur du virtuel, sur la toile, j'existe enfin un peu, me démarquant chaque jour, triompher, seul ici importe, sentiment d'urgence constant, je me dévoile. Pas banal, prétentieux et vaniteux, au moins cela pour me définir ici. Dans ce monde incongru, froid, inhumain souvent, débile, devenir un poète, beau projet pour un paumé, et la poésie qui de moi se moque tant, sur tous les autres, ces imbéciles, qui tant me regardent de si haut toujours, moi que marginal, en la marge de la marge, et encore plus loin et sans talent, sauf celui de beaucoup trop écrire. Une vie ordinaire, banale, pour un homme qui ne l'est pas. Un bibelot, sans argent, mais avec de tellement grands rêves. Une vision surnaturelle, et cette démesure latente, en dormance mais toujours là, puis devoir m'y faire très jeune, apprivoiser mes démons, ce ciel fréquemment noir au-dessus, plus que pour les autres. La vie qui me talonne, si jours à tuer constamment, travaux encore, devoir toujours accomplir sans cesse, roue qui tourne, spirale, mais au moins vivant, en assez bonne forme,
défiant ma mort, plus d'une fois en jouant avec ma chance. Mais voilà ici, pas banal. Il m'a fallu me croire, sourire quelquefois, mais la plupart du temps ne rien faire, juste faire semblant continuellement, une manière de fuir, oublier les conventions en chemin, me croire autre univers, me voir au sommet d'un mont imaginaire, loin d'ici, partir. Enlisé dans ce présent trop souvent, mais je fais, j'accomplis. Malgré les trop nombreuses embûches, un empire j'élabore, tranquillement accumulant les livres, recueils, poèmes, puis je comptabilise, calcule tout, analyse bien, et puis ma mort, que je repousse le plus loin possible, défiant les pronostics, m'inventant mille misères pour me sentir vivant, survivant, de ces époques troubles tellement, de ces hier dramatiques. Sur un chemin inconnu je vais donc, courageux, arrogant, des foules virtuelles, me croyant subitement devenu poète, alors que simple scribouilleur, avec mes manigances noires, dans la sombritude de ce lieu glauque, expert de la défaite, me voilà quasiment parfois gagnant, enfin moi, désespoir. L'incontournable contourné. Mais quand j'y songe, trop tout s'évapore dans le vent. Alors, je préfère ne faire que fuir et rapporter la décision plus loin. Toujours et encore repousser le moment jusqu'à ma mort. Pour certains dossiers, ne plus y réfléchir trop, sombre destin. Pour en finir avec tout ce questionnement, me mentir parfois, au besoin d'élirer un bon coup comme toujours, puis en rire. Repartir vers je ne sais jamais trop où, aigri, accablé, l'effroi me traversant, le remords qui se cumule, et agir, me dire que je ne peux plus ainsi faire semblant de rien longtemps, que l'heure approche dangereusement, et voir la suite, hier, jamais. Pourtant le temps reste, les apparences, droit devant, regarder, bien voir qu'il n'y a rien que ce flou, et à ma manière, me définir dans l'autrement, ce qui devrait et sera, le reste point. Traverser encore mille déserts, oublier ma misère, juste faire, malgré ce monde pervers. Les autres encombrants, le destin demeure, sa ligne suivre, l'incontournable contourner, fier. Reste la poésie. Les jours se ressemblent dangereusement. La vie va sans arrêt. Et rien ne semble vouloir changer vraiment. Immobilisme grand. Des projets prennent, d'autres meurent au feuilleton, exprès, pour que l'équilibre demeure. Perte, trahison, puis le néant. Effritement continuel, des espérances coutumières, déception. Accumuler les drames, les catastrophes, faire avec ou mourir,
composer des poèmes, inventer un système, mais qu'illusion. Au bout de sa route crevée enfin, déçu de tant de peu et périr. Se perdre pendant trop d'années quelquefois, puis tout accepter. Se dire que l'on devait le mériter, incapable de dire, tout taire, de devenir qu'un vague fantôme errant, une image approximée, sur le canevas des hommes, en dehors du cercle vivre, misère, et siller mille routes pour ne faire que toujours revenir encore. Même paysage, semblable décor, gens qui se ressemblent, puis parfois un rire au travers de ce si grand drame, sinon les remords, la désespérance habituelle, autour le vide total, reste la poésie. Peu. L'heure exacte est arrivée enfin. Près de 100 vidéos ce soir. Reprise du temps perdu hier. Fatigue grande. Blasé, déprimé. Un peu l'histoire de ma vie après tout. Et continuer. L'espoir risé dans très peu de choses. L'espérance vaine souvent, épuisée. Pour la poésie javague, tentant l'ultime fuite, grande finale. Avant de retourner à la terre un jour, que je repousse au loin. Maintenant et ici seul presque compte pour le moment. Banal, pour vous sûrement que ma vie morne, je sais, mais bon. Fin d'un cycle qui en annonce un autre. Toujours un autre début. Devoir assumer l'impossible pendant que la platitude empire. Les gens dehors affairés tant, ma situation de paumé, d'exclu. Pouvoir malgré tout réussir à passer au travers. Et puis le pire, qui arrive et arrivera. Des changements fréquents, déceptions. Chaque jour apporte ses malheurs. Une habitude dans l'endroit. 10 minutes et un autre poème. Poursuivre sans arrêt, selon mon humeur déprimée juste assez ou peu. Plus quelquefois. Déséquilibre. En fait, ici je me déchaîne chaque jour avec ardeur et furie. Pour la suite je verrai. Dans le doute je poursuis, car affamé de succès, de cette possible gloire potentielle, et ma folie qui me pousse, y rêver souvent, fréquemment, encore brisé. Depuis cette enfance merdique je dérive, je pense mon vide, avec pour le moment des poèmes, avec l'alcool libérateur. Je retournerai d'ailleurs à cette vie un jour, une transe lucide, pour pas être paria, pathétique parcours, puis plus rien. Cœur en charpie, la mémoire qui me déroute, ces souvenirs noirs, avant que d'accepter cette vie, avec ses inconvénients, puis, pourquoi pas, si bien y aller à fond, cultiver le désespoir, entretenir le désordre ambiant, précaire équilibre. La poésie, merveilleux et splendide, loquace juste assez, et je me crois. Le pire est toujours encore à venir. La déception, la trahison. Mais pour l'instant, je suis passablement calme. Si autrefois je surmontais tout, me voilà ici fragile plus, en ma prison.
fil de ferriste, je tente de devenir, pour me sauver la poésie. Dans le désordre de mes hier, je rêve encore, mais accablé. Malgré tout cela encore vivant, survivant que par la poésie. Dans le doute, je persévère, ne sachant plus le reste, dépassé. Il y aura demain pour me refaire un peu, mais cela restera que cette douleur intérieure, ces plaies jamais cicatrisées. Il me faudrait 1000 vies au moins pour cela. Mais cet effroi qui tant persiste me cloue et me plombe sur place, déphasé. Je combattrai car je ne sais que cette manière, et j'écrirai pour déjà ce qui était prévu pour moi avec grande furie. Je joue gros et j'y suis habitué, me sentais presque dénaturé. Pour la suite, il y a la vie ordinaire et la mienne, et mon cri. Et enfin, je me calme, respirant tranquillement. Grand sourire, en dedans soudainement, devant le devoir accompli, puis rien. Et cela continuera, comme le reste, tout va et passe. Et en rire, pour ce poème, je ne sais plus comment le finir. Tout est vain. Sorte de fièvre. Plusieurs conneries je ferai demain, avant de me calmer encore. Dans le détour d'un autre jour déprimant, j'écrirai, fort déphasé, comme toujours à peu près asphyxié, ankylosé ici, et la mort. Dans le tournant prochain peut-être, ou non, devoir m'inventer, avant demain absolument. Car la poésie l'exige sans arrêt. Ainsi, poursuivre sans trop tout remettre en question. Regardez là-bas, car parfois je vois cette montagne au travers ces nuages, puis le ciel s'obscurcit, les tempêtes arrivent. Ma vie se sauve. Vois, j'entends aussi tard le soir, un rêve quelquefois, mais la folie me retient, emporté par ce qui semble, entraîné vers le néant. Problématique grande que de vivre, absurde au menu, le prix à payer gigantesque, la solitude extrême en la cité, temps, et un certain calme relatif, une presque joie qui part, ce texte qui ne dit que peu. Fièvre d'écrire trop souvent, me raconter, rendez-vous quotidien malsain, habitude mauvaise, prétexte pour ne pas vraiment être, que sous cette armure me réfugier. Je me mens. De retour après cette nuit dite normale dans un monde glacial, entouré de ces mêmes murs sécurisants, meubles immobiles, pour commencer une journée identique à celle d'hier, et banale, remplir les vides au passage, me laisser dériver en pile, tomber dans mon corps en me levant, et reprendre le chemin. Mine de rien, je me sais vulnérable. Tout pourrait arriver encore, mais je tente de garder le moral dans l'adversité, tel ce destin. Parfois m'accorder un retard, ralentir la machine, fuir la mort, mais devoir y revenir malgré tout. Une roue qui tourne, écrase,
tourbillon dans lequel emporter, résister quelquefois puis écrire. Une table dans un bureau, une vie dans une cage, autre phase. Je me permets de me permettre, et tout va tranquillement. Pire, le supplice s'étire. C'est ce que vous nommez vivre, illusoire, état, temporaire altérité, comme flotter au hasard du moment, dérivant au gré de ce qui tant semble l'être, et ce désespoir qui ne me lâche jamais, empêtré dans le présent. Je me mens. Une trace. Permutation nécessaire, obligatoire, fréquente, ordinaire. Descente quotidienne programmée. Écriture de textes banaux. J'aurais pu ici écrire banal, mais les deux acceptés. Manière de forcer la langue, de manier mieux le verbe, suivre le flot. On s'y perd dans ce français moderne. Le langage parlé qui diffère souvent de l'autre. Sonorités étranges. Jouer avec tout, inventer même des mots parfois. Le joual aussi compte, et puis le satané rythme qui toujours m'obsède, musicalité, et au bout, que de la poésie. Tellement inutile chose, mais la base du flou. Mettre un peu d'ordre dans ce chaos organisé. Ainsi, à ma façon, remodeler les conventions. Affirmer qui je suis, juste au cas où je serai perdu dans l'oubli éternellement. La trace du tâcheron. Pouvoir plus tard suivre. Dans 1000 ans peut-être. Ou jamais. Comme une bouée lancée à la mer. Sur la toile, en le virtuel. Attendant la reconnaissance de mon vivant. Impossible exprès. Pour ne faire que toujours encore plus souffrir. Sentir l'appel. Survivance. Mais le doute persiste et persistera. Demain sera pire peut-être. La foi en la race humaine friable. Le désir de vaincre aléatoire. Il se pourrait que tout cela ne soit pas vrai. Je vais disparaître. Mais la douleur, elle existe. La souffrance encore plus. Le noir. De vivre m'entoure depuis toujours, depuis hier, ma naissance. Emporté par vos vagues, je me laisse malmener, souvent rien. Devant les tempêtes, je m'écrase tout simplement. Survivance. J'attends que les grands vents d'autrement passent, et le vin, récupérant parfois un souvenir égaré et perdu, et le raconter. Tranquillement, je me désintègre. Lamentablement, je peine tant. Chaque jour m'apportant son lot de problèmes. Vais-je couler ou remonter encore la pente? La côte immense dehors. Pourtant, tout indiquerait que je ne peux pas. Comme coincé en dedans. Prêt pour les bruyants combats, je hais. Mais j'ai peur parfois. Que faire alors? Quoi dire ou ne pas? Tenter de me calmer sans trop ralentir. Juste accuser les coups. Rouler avec. Lourd de croix.
grands parleurs. Ils disent beaucoup de choses, mais la vérité cachée sous des paroles dépourvues de sens, du verbiage embelli de fiel, enrobé de jolis mots bien sonnants, avec le sourire déridant, pour mieux faire passer la pilule obligée. L'heure est irréelle. Le temps si figé juste là. Les hommes vont de par les pays, marchant sur les autres au passage, écrasant leurs pernes, pour se croire les plus forts, conquérants pédants. Et la poésie, pour me redonner juste un peu de ce quelque chose. Demain, ce très léger détail qui échappe à tous, soit une raison de dire. Pour cela, il faut se croire absolument, se penser au-dessus tant, pour qu'à la fin ne faire que comme tout le monde, puis subir, dans un coin de sa vie pleurer en silence, caché dans le vent, pendant que passent et passeront les jours moroses, terminaux. Il en faudra des poèmes pour contrer la folie des autres, rimes, avant que de se sentir vivre, exister véritablement, voir si haut, regarder si loin, revenir à la case départ, vieux, sénile, indigne. Droit devant, puis un peu de calme soudainement, les grillons qui chantent, l'été qui avance, le temps plutôt brumé toujours, pollution, ces arbres semblants immuables, le jeu de vivre, et je déchante, momentanément absent de qui je suis, plutôt là où je fus, selon mon humeur maussade ou enjouée, devant la morosité de la vie, placé ici pour ne faire que subir, semble-t-il, où le hasard va reprendre ma place que je n'ai jamais vue, revendiquer mon gris, me soumettre invariablement toujours, ne pas brusquer ma fin, attendre ici patiemment quelque chose d'impossible, me dire qu'il ne peut y avoir que cela partout, donc accepter le normal. Les apparences trompeuses, les déceptions nombreuses, le pire, me faire une raison de décider de rien et le croire. Voir l'animal, mieux en moi, cette créature grégaire première principale, moi, poétiser depuis des décennies dans le vide, remplir ce dîner, parfois un peu de lumière qui entre presque aléatoirement, loi de la moyenne qui me rattrape, et de vivre enfin, droit devant. Par ici de poétique, les choses avancent que je me dis, mon cercueil se rapproche, ne faire que cela, se rapprocher de sa mort sans arrêt, vieillir, lentement se décomposer vivant, perdre ses moyens, proche, de plus en plus de ce qui sera la dernière seconde, puis mourir, partir vers le néant, en vrille, ne plus être rien du tout, effacé, de la terre complètement ou presque. Mes livres resteront ici, des reliques que jamais personne ne lira, qu'un éternel oublié. Profiter du temps qui passe, accepter l'absurdité de vivre ainsi, à demi inconscient, au gré des tempêtes allées, empêtré souvent dans les problèmes que des autres toujours. Surmonter le vide, s'inventer une vie approximée, au gré des trahisons être, sans
savoir assez recevoir vos coups trop, comme étant parricide, en écrivant tout simplement, emporté par le courant, écrivant des écrivains, remplissant un peu ce qui semble, et, pendant que le cependant perdure, et peut-être autour, chemin, trouble s'il en est un, ou deux, jouer le jeu absolument. Je vais. Danse macabre. Pour ce qui est d'aujourd'hui, je vais donc devoir faire avec. Le temps d'y songer, il sera déjà presque trop tard encore. Là, je vais pouvoir aller n'importe où, en fait. Que bouger car poète, que remplir ces vides pages, ces noirs poèmes autrefois. Une vie inutile dans un monde grotesque. Accomplissement qui ne donne absolument rien au bout de la route. Du tunnel. Des gestes si bien orchestrés. Parfois y aurait échappé. Vent qui tourne constamment. Et puis soudain tout change. Le ciel s'obscurcit subitement. La danse devient macabre. Le cercueil nous attend loin dans le détour. Pris en souricière, survivant. Entendre parfois de la musique aide, calme. De la folie au seuil. Descendre toujours un peu plus bas. Se résigner chemin faisant. Et pour demain ne faire que recommencer. Éloigner les drames. Repousser les tourments. Mais vieillir inévitablement. Dépérir. Se perdre dans le moment. Se fondre en tout. Disparaître. Arme, ces mots. Faire pencher la balance. Attendre la gloire. Et mourir. Ce plan, atterrissage nocturne tardif, essayer de ralentir suffisamment, préparation nécessaire, transition obligatoire, et puis réfléchir, encore des trucs à faire, innombrables, un peu trop finalement, nouveau bidule électronique reçu aujourd'hui, pour l'avenir, me permettant de mieux archiver ces vidéos, grande quantité, des dizaines de milliers. Investissement majeur, sinon le chaos. Il faut savoir bien s'organiser, de façon calculée, plan détaillé, pour ne pas travailler dans le vide tout le temps. Porter haut le flambeau de la poésie, à ma manière faire une révolution, poétique et intérieure, cartésienne méthode. Et ces travaux ici, gargantuesques, puis ma folie ordinaire. Carburant du tâcheron, accomplir, faire, agir, accumuler, et les jours passent, et ainsi, je continue, vieillissant un peu trop vite, un miracle attendant, perdu dans le moment, je tente de ne pas couler encore, affairé, je vais me concentrer sur demain, avec courage et furie, temps joue contre moi toujours. Homme de mon époque, mais brisé. À ce jeu, pour ce qui est de demain, ce sera pareil à hier. Il me faudra ne pas lâcher,
Les interminables journées se cumulent, puis perdre chaque fois au change. Cela importe peu en fait. Et moi, parfois je ressens, mais rien d'important, plutôt que l'ennui. Le désarroi que je cultive, ces poèmes qui s'empilent, le vide, dérivant depuis déjà beaucoup trop longtemps. Ma destination demeure inconnue encore. Je me laisse porter et reste lucide. Derrière chacun de vous se cache un ennemi que je fuis selon. Les jours, les nuits, le vacarme des silences est infernal. Criant, ma désespérance augmente, s'amplifie. Il faudra me départir de quelque chose de grand, mais je ne sais pas trop quoi. Oh, c'est moi aussi. La désolation, ma seule amie. Un avenir si noir, si sombre, je vois. Éviter les écueils le plus possible. Prendre des risques non calculés. À ce jeu, je perds et je fuis. Pour ne pas voir trop mes erreurs, m'enflammant, invisible. Mais tout cela ne veut plus rien dire rendu à ce point. La nuit. Avant la dèche. Une autre idée qui ne mène nulle part. Diversion obligatoire. Menacé des autres, je me suis ici caché, en retrait furieux. Dans ma cage, je marche de large en long, ruminant du noir, écrivant des poèmes pour que le néant, le grand vide, ce jeu me trouble. Je ne sais pas jouer comme vous, mais voilà poète. Dans ce désert d'absurdité, je surnage, attendant un problème, une catastrophe potentielle qui arrivera assurément. Des faits qui s'accumulent. Inévitablement, je résiste. Mes noirs thèmes, me lançant sur la toile, à la recherche d'une vie moins amère, tentant de devenir quelqu'un de cette manière, démantibulé. Je survis avec peine. Ai-je le choix vraiment? Et si je me perds, dans le doute je persiste, convaincu de ma route, à idéaliser la poésie sombre, y jeter tout mon désespoir, ne rien retenir. Entre désillusion et déception je vais, indécis je me cherche, dans un coin de ce lieu encore vivant, avec ce poids de périr. Lentement je capitulerai, comme cela était prévu. Et la dèche. Fil de ferriste. Après toutes ces recherches, je ne suis pas sûr de comprendre mieux qu'hier, mais bon, avec le temps une réponse apparaîtra. Une idée globale, je me ferai enfin, si facile de se faire prendre dans leurs théories abracadabrantes, parfois loufoques, et cela est très embêtant. Tellement d'avis divers partout, de manière d'expliquer souvent la même chose, décanter, réfléchir, penser, tourner à l'envers tout fréquemment, voir autrement l'univers, défaire ce que je croyais solide et après choisir une ligne et suivre, comme une urgence qui me pousse constamment, la peur de me tromper, de perdre mon temps avec une vision qui ne mène nulle part. Cette nuit donc je réfléchis ardemment, un problème que je tente de résoudre. J'avance tout du long, mais parfois je bloque, des heures sur pause, trouver une piste nouvelle, autre façon de voir la chose, diversion, constatation, et finalement une conclusion, parfois heureuse, un fil de
gigantesque aujourd'hui en la demeure. Écriture, impossible alors. L'informatique faisait des siennes, un drame presque. Évité je ne sais plus trop comment. Mise à jour, mur, j'ai frappé une autre fois encore. Cela augure mal, s'acharne. Sors-moi le guigne. Que se passera-t-il demain donc? Clavier, au départ qui fonctionnait bizarrement, ordinateur boiteux, en bref, ce fut merdique. Solution étrange, j'en ressors mêlé devant ces complications mystérieuses. J'en sais que fort peu. Je fouillerai plus tard, en espérant que cela ne revienne pas. Mais avec ces bidules, tout est très cartésien. Avertissement. Aujourd'hui que cet épisode, qui reviendra assurément. Quoi, en pensée, je ne sais plus trop. Il semble correct en ce moment. Cet appareil du moderne, une boîte à surprise, vieillissant à tout comme moi. Des signes habituels, indices nouveaux. Et alors, je vais faire avec. Mine de rien, éviter d'y songer. Fuir et surtout, ne pas trop me sentir abattu. Je feindrai encore, jusqu'à la mort. Évidemment, puis revenir à ma normale, lentement mais sûrement encore, inversement des choses à faire, brusquerie volontaire, écrire. Plus tard que prévu, déconcerté j'en ressors, affaibli, remords, éliminer d'autres tâches en chemin, réorganiser le jour, me dire que je le devais, qu'il y a pire dans la vie bien sûr, sagement, me résoudre à poursuivre, malgré le choix dernier, si accablé, en grand questionnement. Et demain, si cela revient bêtement, me troubler dans ma tourmente, maugréer aide, écrire, recrier. Dans cet infernal silence, je me réfugie pour là, dans l'attente de la suite logique. Un arrière précis à contourner, détourner. L'essentiel sera effectué, soit la poésie évidemment. Je tente de sauver l'immeuble, au moins pas de soleil pour me castrer. Un certain calme à la maisonnée, et ce cadran que je reluque, qui presque me hante sans arrêt. Je vois déjà le soir et la nuit, ces montages et idéaux produire tout cela, et réécrire, poursuite incessante, course contre la montre invisible. Pourquoi la vie? Là, en ce moment-ci. Assurément que tout cela passera, comme le reste des choses. Un contretemps, une heure ou deux de perdu, catastrophe. Minime comparé à de vivre parfois. Puis ce clavier morose, cette journée interminable, déglinguée, étrange, dehors moche, intérieurement colloque, tentant de survivre à ce moment-ci. Espère un meilleur dénouement plus tard, pour là enfermé dans ce lieu, à devoir absolument écrire encore, sombre poésie, m'a réinventé en chemin, oubliation de résultats, si mal menés parfois. C'est pourtant moi qui m'impose tout cela, ces tâches gigantesques, chacun ses jours, travaux titanesques, frénésie, qui m'emporte sans cesse et m'emportera demain aussi. Lâche, autrement si je ne faisais rien. Rigueur et courage, longue nuit,
n'arrivant que de boire parfois, surtout quand tout va mal, que les heures se compliquent. Fuir au plus vite, geler ce qui gêne, mais je résiste. Ai-je le choix vraiment? Sinon le chaos presque. Il me faut attendre pour ce dernier outrage à ma vie. Je freine. C'est forcé. Certes, cela demande beaucoup d'énergie, courage et force. C'est jours à écrire constamment, à tenter de me surprendre au passage. Sinon, à quoi bon le faire? Au moins je m'efforce. Poème potable au minimum doivent en ressortir, apprendre, chemin faisant toujours plus. De nouvelles sonorités, rimes, possibilités, et le rythme, et la frénésie. Source qui coule, eau que je dois laisser passer sans trop le filtrer. Est-ce un crime que de vouloir être poète? Même si marginal je vague, si haut, je vois tout de même toujours. La route est longue, sinueuse, des embûches fréquentes, le triomphe serait plus gigantesque si cela arrive. Je dois me contenter de ce vide en moi, queuse de vie qui tant me plombe, et si boulet que je traîne presque. Mort dedans soir, en survie, respirant que peu, si vieux déjà devenu, et attendre, et espérer, lentement bouger, avancer, ne pas trop de vagues faire, résigné mais enragé, sera mieux demain que je me dis, possiblement, mais il le faut, sinon crever. Sortie d'urgence. Mais le vide demeurait reste, un mur comme une montagne, profondément blessé depuis qu'enfant. Mais voilà ici, survivant. Dans le sens contraire je vais. À défaut de boussole, je stagne, attendant un genre de signe quelconque apparent. Et le temps. Mais rien au final jamais, que ce que vous organisez autour, moi. Les apparences qui déroutent, les gens menteurs, tous alentour. Le poids de vivre qui t'en me pèse sans arrêt. Ces lignes, la loi des hommes qui dirigent tous et tout. La douleur d'un autre jour. Et encore descendre plus bas. Ne faire que cela et s'adapter aux si nombreux changements. Puis fuir sans doute, repartir, quitter quelque chose et y revenir. Tourner en rond, virevolter. Et cette table, bureau formel du poète, endroit où tout me dire, sur des pages inutiles étaler ma vie, qui je suis, ne saurais jamais. Mes échecs idéalisés, ma folie cautionnée, barre de fou vaut rien. Les années passent ainsi, sur la terre de misère, noir portrait, tout est si sombre. Je cherche une sortie d'urgence, un destin. Et pourtant, troisième dose bientôt. Cela était à prévoir tout de même ici, sur cette terre de misère, en cette pandémie, en ce moment.
récit de l'histoire de l'humanité une aux 100 ans, et la folie des imbéciles qui contestent tout toujours. Que de tourments, ces idiots qui croient détenir la vérité absolue, pathétique, terriblement nocif pour la société, ces parasites tous cinglés. Ils se pensent libres, alors que ces serviles en fait lunatiques, dans un monde à part, ils sont dans la brume des dégénérés. Ils me font terriblement honte, des anciens amis devenus ceux-là, de pauvres débiles, des dangers publics, planète désespérante, pris avec ces paumes et vauriens, stupides et sans génie. Parfois, je n'en reviens juste pas de leur stupidité. Et la rage si pesante alors, la colère qui monte sans cesse. Mais je ne dis rien, et je ne fais que les regarder agir. Pas de commentaires, le néant. Rendu à ce point, le raisonnement importe peu. Fausse vérité. Si bien rester caché jusqu'à la fin, donc, écrire. Et pourtant... Mais hier, revenir absolument à la base et travailler. Le temps est portant. Les choses changeront très bientôt. Il me faudra être prêt ici. Mes valises je ferai, virtuelles à coup sûr. Mes poèmes vont. La fureur seule importe dès à présent. Le reste pour vous, puis imploser soudainement, ne plus être subitement, juste écrire. Un clavier et des doigts au bout. Même pas un homme caché, une illusion illusoire, perdue dans la nuit éternelle, et en rire. Prendre le chemin des autres, juste pour voir si j'y suis, rester des heures ainsi à ne plus me croire, et enfin partir, me sauver, dans le désordre de mes yeux, retrouver le courage, la stupeur. Voyager léger dès à présent, ne plus faire de prisonnier, aller le plus loin possible, me couper du monde entier tout à l'heure. Juste là peut-être. Qui sait la suite? Qui peut dire demain? Jamais. Nulle part est tout ce qui est. Multiples visions, mille tourments, cauchemardesques, et le réel qui t'en tue. Ces mots faits exprès, pour que continue ce mélodrame. Ne plus croire. Enfermement. Malgré tout, malgré le retard et les contretemps, me revoici. C'est bien, dans les circonstances. Transferts nombreux, archivage aussi. Organisation complexe et se complexifiant. Si long le chemin. Tentant de sauvegarder tout ce que je peux, au cas où, poésie, se regagnant assurément. La poutine interne, vie quotidienne, le poète à l'ouvrage, les jours interminables, incertain, ardu. Pour demain ce sera ce même menu, pas de variation. L'idem et le semblable, de pas trop changer les choses, qu'inaperçues. Homme de rien qui passera tel un courant d'air invisible, puis disparaîtra dans la nuit des temps, loin d'ici, si loin en fait tant. Pour le moment tenter de me calmer, ne pas m'emporter, ainsi amoindrir les dommages à venir. La douleur déjà grande autant que mille univers réunis. Toutes les éternités du monde, et moi dedans. Au milieu de nulle part, défragmenté, amoindri, petit. Éviter la casse, de me perdre dans le processus. Surfer parfois, faire semblant souvent, mais ne pas concéder trop vite. Envie.
foutu. Sauvage et le vent, un peu fou tous sous toi aussi, et continue. Intrigué par l'inconnu encore, je me pousse là-bas, nulle part, me désintégrant au passage, habile jongleur, écrivain habitué de se raconter, inventant des histoires trop vraies. Autre regard, vision trouble quelquefois, mais la mienne, au moins cela, puis demain qui est presque déjà là, quelques minutes à attendre, voir peut-être quelque chose finalement au travers cette brume. Si le vent tourne, alors tout est possible. Une tempête, entonnoir, avancer dans le noir d'autres satanées lumières trop aveuglantes, me permettre de respirer votre air tant vicié toujours, croire que tout cela pourrait être pour moi demain, jamais, perdante ma vie, rejetant de la violence, enfant du désamour, désespoir. Me voilà sur la trace de mes ancêtres, ces bâtards de tâcherons, par qui ici attendre l'impossible, sombre coin, endroit exigu, pour homme invisible, perdu dans la multitude. Monde con, vais-je pouvoir m'en remettre, ou je ne ferai que couler, foutu. Foutaise, presque bien dans ce tourment nouveau, au-dessus de la mêlée, digérant tranquillement tous vos affronts, trahisons, montrer. Il sera temps bientôt de me refaire autrement, sinon l'éternité, plus longue que prévu. Espérer un miracle, rêver grand, puis ne plus soudainement y penser, car trop contrarié, persécuté. Réfléchir à mes prochains gestes, éliminer le hasard, le doute, ne plus pas en rendre aucun risque. Répéter ces mouvements, fixer le ciel parfois, m'y perdre ou m'y retrouver, et écrire la route, persévérer dans ce merdier, descendre plus bas toujours, pire, me croire un talent quelconque, m'investir dans l'hypothèse que ma vie pourrait renaître, malgré ce qui semble l'empire du mal autour. Ces autres qui me dérangent tous, foutaise. Plus rien à foutre de ce cirque parfois. Mais quoi d'autre faire, sinon que le vide, la mort, faire semblant encore et attendre. Je ne fais que ça d'ailleurs, expert à ce jeu, défaillir, me taire, et pourquoi pas devenir poète au passage, me laisser prendre. Rien à faire, comme trop profondément empêtré pour pouvoir en sortir, puis accepter mon karma, comme si la normalité de vivre, malgré mes efforts, ce mur persiste et demeure là, me fuir, la seule solution, mais que n'impasse ce choix, poursuivre, malgré le désir en avant m'y lancer, presque bien de ce mal continuel, m'enfermant ici dans un coin caché, secret. Ainsi, je me crois défier la mort, le temps et vous dedans, animal, traqué, cherchant juste un peu de paix autour, un jour la nuit, mais ne trouvant que cette page à répétition, trop blanche pour mes yeux. Je veux devoir tout encore noircir alentour, avant que ne m'emporte ce qui semble, et je me retranche de votre monde tranquillement, assurément,
plus loin possible bientôt, ou juste à crier, dans le vide encore une autre dernière fois, inutile et perdant, pendant des millions d'éternités, le reste de la route, poétisé. Chamboulement. Donc, lendemain de la catastrophe inquiétante, retombé ici, sur Terre, dans ma chaise d'écriture habituelle, horaire changé, radicalement encore une fois, et pour le mieux que je me dis, tenter de me ralentir assez, reviens de lourds travaux, fatigué, déjà beaucoup. Est-ce bon pour la poésie? Certes très différent. La prochaine heure le dira. On sueur pour le moment. Patientez. Le bureau détrempé par celle-ci, inconfortable, droit devant la canicule qui perdure. Un record pour ce mois. Épuisé. Ces lignes seront pénibles à écrire. Encore du temps en avant. M'appliquez bien cette tâche exigeante, constatant l'énergie requise pour accomplir cette phase quotidienne très déroutant. Je veux le faire car il le faut, mais je verrai par la suite. Le gris dans lequel je suis présentement n'est pas du tout plaisant, et encore tant de poèmes à créer, enfoncés dans le vide de ce lieu, le vent minima alors la fenêtre, ici un ventilateur, silence figé, reprendre mon souffle, ne pas trop ralentir, mais brûle le feu. Défaut ou talent? Désorganisation systématique de mon horaire pour améliorer ma situation, cherchant à pouvoir déclamer son voisin autour. Cela me permet plus de liberté dans mes lectures, mieux livrer celle-ci avec moins de retenue, librement lire, sans détour, ne voulant pas en déranger, me sentant devoir ne pas parler fort, retenant alors ma voix énormément, plus qu'à l'habitude. Mais bon, il y a pire comme problème évidemment. Donc ces efforts me permettront des déclamations plus enflammées désormais, devant m'adapter à leurs horaires, à ces voisins immédiats ici. Passer le plus possible inaperçu toujours, un fantôme invisible, une onde gravitationnelle, un vague espace inaudible. Poésie. Deuxième poème du jour. Longue route encore devant, la cible, je vois. Dans une heure j'y serai presque. Et cette chaleur folle, lourde, écrasante, épuisante, dévastatrice, fait rêver qu'il le faut, m'enliser dans le moment, devenir celui-ci au passage désole, passage obligé pour qui veut accomplir quelque chose. Défaut. Pas vouloir me rendre, m'oublier au plus vite, m'adapter à la transition inévitable, devancer les déceptions, m'avancer de reculant, déphasé, acceptant de jouer votre jeu pour le moment encore. Diable, qui dort s'éveillera bien un jour de sa nuit. Boire je ferai, des phases et des cycles
que c'est là la vie finalement. Le reste que du remplissage, des trahisons forcées, l'inconfort grand, toujours un peu sur l'arrêt de corde, funambule au juste poète. Peu importe, il faut savoir jouer quand c'est le temps. Ignorant, ses propres croyances se faisant, ne visant que ce but lointain, cette gloire en attente là-bas, quelque part que je ne sais pas. Juste déclamer bien, fabriquer ces vidéos sans cesse, incertain de qui je suis, et faire semblant que je me sais assez. Parfois, je voudrais juste me saouler une autre fois pour fuir ce monde, aller me perdre dans le vide de l'ivrognerie, dans une chambre minable je ne sais où. Mais je ne peux pas, pour là, les mondes, je dois affronter par défaut, ou sinon capituler, et me rendre. Peu importe. Des sujets surgissent sans cesse dans ma tête. Et je classe tout. Je quantifie, examine, décante et reclasse. L'importance relative, j'évalue rapidement, ne m'intéressant qu'à l'essentiel. Et partout autour de moi, cela tonne. Ces informations circulent. Furtive, ma mémoire ne retient que si peu. Déterminer ce qui restera. Établir une liste exhaustive des choses à faire, des faits, prédire la suite tant que possible et me laisser entraîner hors de moi, quelquefois, pour juste un peu de changement, puis un rire. Et pendant ce temps-là, je vieillis inexorablement. Lamentable situation que d'être un humain, en cette vie absurde, volatile. Tenter de mettre de l'ordre dans son chaos total, parfois diable, autrement que marionnette, pantin d'un système tant inutile. Continuer malgré tous ces doutes incessants, absorbants, et devenir quelqu'un par la force des choses, sans trop le vouloir, car peu importe le chemin, qu'au bout tout sera là, l'éternité, pour se morfondre après, et pour ici écrire, surtout me croire. Défragmenté. Encore donc une semaine à ce rythme démentiel et infernal, assommé par cette caniculaire chaleur insupportable. Fuir en ne jamais bougeant, m'évadant par la pensée seule, mal qui ne part que peu. Parfois le calme, sorte de paix, repartir. Ces tâches en série, cette maison trop fixe, je crois, immobile, et moi dedans pour le moment. Je m'y croyais être, illusoire, sensation, des fragmentations de mon âme, des espérances utiles, ces mêmes gestes qui consolent tant, la routine et le désespoir, une roue qui tourne, une vie qui va dans le silence du temps, perdurer ou m'effacer, écrire ou tuer. Le choix devient simple, un immense baume temporaire, diachilant partiel, décevant, que de constater mon naufrage, toutes ces pertes, et vaincre, et peut-être un jour gagner, triompher sur une scène, ailleurs, si loin que cela point ne se peut, juste un rêve, ma démence, sorte de folie ordinaire, de dérive contrôlée, vers le malheur, seul endroit où je me sens presque vivre. Encore.
survivance. L'escalade. Revenir au de départ point. Tenter de ralentir ce trait malade. Dans la nuit de ce jour m'enfoncer. Oublier demain absolument. Sinon je cours un grand risque déjà. Juste respirer. L'escalade. M'attend dans le détour. Les grands tourments aussi. Bêtement, m'adapter ou en crever. Rien changer, encore plus souffrir. Accepter que je n'y pourrai rien. Que ce mur immuable, et vous, que ce monde ne fut jamais pour moi vraiment. Toujours périr, m'effondrer dans un coin sombre, à l'abri de vos regards flous, de tout ce qui tant me plombe, éteint. Respirer tranquillement, 1000 chimères plus tard toujours en vie, une blanche et 6 pages pour jeter ce qui tant mal me fait, de l'encre noire et dérivant. Arriver à me retrouver peut-être demain, juste là, mais la rage qui encore viendra tout détruire, tout tourne en moi, tournoiera indéfiniment jusqu'à la fin de tout, ainsi tout figé, autour que des apparences, des gens menteurs tous, des auras, finir un poème et vite en commencer un autre. Pour l'éternité. Qui tourne. Puis le temps passe et moi dedans, encapsulé en ce corps ici, tentant de me rendre immortel presque, écrivant ce qui tant me dérange, déstabilise, rend humain, ce que j'évite et fuis, un sourire qui engage, un regard qui déconcerte, et pourtant toujours encore là, dans cette supposée vie vraie. Alors le vide s'installe autour. Le désespoir prend le reste de la place. Depuis que si mal né il en est ainsi, des jours qui s'empilent, lucides mais tellement désespérés, ne cherchant qu'à la fuite et à la folie. Perdu au milieu de nulle part, en plein cœur de ce qui semble enfermé pour mon bien que je me dis. Mais voilà là, épave, dépérissant continuellement, attendant le dernier jour, prendre le champ, me sauver toujours ailleurs, disparaître. Suis brave, mais pas assez par la suite semble-t-il. Longue sera l'agonie, interminable parcours, puis juste un peu enfin respirer. Calme, retrouver le goût de vivre même si handicapé, résister, poésie. Et demain arrivera comme hier avant. Roue qui tourne, drame.